Kä cikɛ ŋic. Kä ci Ker Gar ci dhɔran te kuël, dhɔran cɛ jiɛɛr, dakä kɔn kuël. Ca ŋa̱c kɛn ca canɛ Ker, canɛ ŋa̱c kɛn canɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ gua̱n tɛ̈ran. Ca ŋa̱c canɛ ŋa̱c ram mi näk kɔn ɛ ja̱ŋ. Ca ŋa̱c ram mi naan in cam dhɔr ɛ ja̱ŋ. Ram mi lɛ ti jiɛ ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ɛ ŋi̱i̱c ca ŋa̱c. Dee ku tɛth di. Tɛ wäär mi la tɛth mi ciɛ ŋa̱c ci wan mi dee lɔc tɛth. Tëëkɛ wäär mi ciɛ ŋa̱c yɛ kuël mi dee lɔc tɛth ca ŋa̱c yɛ kuël ma la lo̱cɛ. La ci ŋän kuël cakɛ ni ŋäk kä cɛ kual. Thilɛ kuël mi dee mɛr jiök ŋän kuël. La jiök ni ci cak ni ŋäk kä. Bi jiök ni lar kɛ den tɔŋ mi jiɛ cuc liŋ kɛ den tɔŋ nan kuëth ni kɔn wundɛ ji̱ ɛ ŋän kacɛ lɛl. Kä ji̱n mi kil ŋu diɛɛr ji̱ mɔ. Ma kiri mi jiɛl ŋu diɛɛr kɛ den tɔŋ. Jɛ ruacɛ den tɔŋ ba guiy nuɔr nuɔr guiy kɛ kɛ liŋ kɛ kɛ nen kɛ ba ŋa̱c den tɔŋ jiɛk ni jin ba wä gɔaa ni ji̱n. Ɛ ŋu mi diɛɛr ku den tɔŋ lɛ kuëth kɛ jɛ. Mi kuethi den tɔŋ la den tɔŋ cɛ thuɔ̱k cɛ lar. Mi lo̱w den tɔŋ ji̱n bi jiö kä ji̱n ba ji̱ lɛnɛ den tɔŋ cɛ thuɔ̱k lar nɔ. Mi kuethi jɔ̱ tay wuɔl ɛn kuethi jɔ̱ tay wuɔl ɛ wä jɔ̱ tay cɛ thuɔ̱k lar kä kui̱ yɛn thuɔ̱k. Mi bi jɔ̱ tay kueth wala jɔ̱ tay mi la nɛn jɛ kä show den tɔŋ ni ciaŋ lo̱w ni ɣöö ci dee jɔ̱ tay cɛ thuɔ̱k cɛ liŋ. Ɛ ji̱n jɔ̱ tay ɛ ram jiɛɛn. Lo̱w kɛ nuɔrä kɛ ɣöö nuɔrä ca thuɔ̱k ca ŋäc. Kä nuɔrä cɛ rɔ unite. Lo̱w ni ɣöö nuɔrä cɛ rɔ unite. Lo̱w ni ɣöö nuɔrä ɛ jal kɛɛl ɛ jiɛn lo̱w i̱. Ji̱ lɔc ji̱ ko̱ nuɔr cɛ dee jal kɛɛl ciɛ mi da̱a̱n kɛ nuɔr bi kula yieth kärɔ̱diɛn. Thi nuɔr mi cɛ ŋa̱c ɛ ŋän thi nuɔr mi bi nuɔr nyɔk käp ko̱r liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Ci do̱th ti kɛl kɛɛl. Kɛl kɛɛl kɛn ci do̱th cɛ ciɛ mi wal nuɔr di̱t la nyieny kärɔadɛ cɛ thil. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛ nuɔr liɛŋ ɛ jɛ nɛ wal ɛmɛ nuɔr la yieth kärɔa cɛ thil low. Mi cia guiy ben diɛn Nathir mi dan dee yieth ni nuɔr kärɔ̱diɛn. Kɛnɛ wädiɛn Wulaŋ. Cäŋ nɛ ji̱ Wulaŋ kɛn dee ko̱r kap kɛn dee wä ba ji̱ Nathir kap ko̱r kɛn. Cɛ thil. Ca bi jiön jɛn duɔ̱p Nathir mi go̱r ɔ wiakɛ. Ca bi jiön jɛn duɔ̱p Nathir mi go̱r ɔ wiakɛ. Ji̱ Pa̱rŋak tëë kɔn dee nööŋ dee bi yiëë ca bi jiön duɔ̱p Pa̱rŋak mi go̱r jɛ wiakɛ. Ca ri cɔr jɔw. Lɔw tëë dee wä ko̱r ya jiön jɛn duɔ̱p Nathir jɛn duɔ̱p Pa̱rŋak wiak thi̱n in jak mi wiakɛ. Ca guic ni kɛ do̱c yɔ kɛ jɛn wiak thi̱n ba wä jiɛ kɛn in te thi̱n. Ɛ wä nuɔɔr cɛ gua̱n tɛ̈rɛ cɛ ŋa̱c. Duŋ ɛ ta̱a̱ ɛ wal mi canɛ jäl kɛɛl dee yiëë ni kɔn. Nɛ ko̱r Pa̱rŋak ɛmɛ dee ka wäär ben nɛ dee lɔw ben dee wä nyieny nɛ ji̱ Pa̱rŋak. Ɛŋu gak kɛ mɔ gak kɛ kɔn. Lakin ca kui̱. Ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ wee ca kɔ bi nyɔk kɛ nyɔw. Thi nuɔ̱ɔ̱r mi nyɔk nuɔ̱ɔ̱r ko̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Kɛl kɛɛl kɔn ci duɔth. Ɛ kɛn ci miɛr kä Jubɛ. From today ŋa̱c ji̱ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ jal kɛɛl. Jiɛn bä peth thi̱n bä la̱r yɛ bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.